¿Qué onda, banda? ¿Cómo están? Estamos aquí ya cargando nuestro primer viajecito. Estuvimos esperando a uno de nuestros camaradas para empezar a trabajar y apenas vamos trabajando. Hoy martes estamos empezando a trabajar y aquí andamos con el mamalón a todo lo que da. Les estaré mostrando lo que es mi día a día y se los estaré subiendo, se los estaré compartiendo, ¿vale? Gente, espero les guste y apóyenme a darle like y compartir. Ese vendría siendo lo que es nuestro compañero, es el Century que también tenemos. Ya vamos los dos cargados, vamos en convoy. Acá con el Volvo y el Century. Otra va, aquí es pues, donde cargamos el banco, en Juan Sarabia. Y aquí pues están los checadores, tenemos que ir pasando uno por uno para que nos vayan checando y nos den nuestra nota. ¿Qué onda, banda? ¿Cómo están? Ya como pueden ver estamos aquí descargando, estoy aquí descargando. Ya va levantando la caja el tracto, la góndola. Te enseño más a detalle cómo va levantando. Ahora sí está con todo el sol, está bastante duro el sol. Ahí va ya levantando. Estamos descargando nuestro primer viajecito del día. Y ahí les voy mostrando más adelante cómo me va con los siguientes viajes, banda. Banda, ya vamos llegando aquí a cargar el segundo viaje. Aquí andamos en el tramo. Les voy a mostrar cómo es que se ve. Aquí es donde estamos cargando ahorita. Se llama aquí Emiliano Zapata. Este es el banco Emiliano Zapata. Aquí es donde van haciendo el corte. Y la verdad ya va bastante alto. Ahorita este es nuestro segundo viajecito. El primero fue hasta Chetumal y ahorita el segundo fue acá de Expujil, como si fuera uno hacia Escárcega. Fue ahora el segundo viajecito. Este está a 30 kilómetros, como 30-40 kilómetros de donde descargamos. Y el otro sí estaba bastante lejos, como unos 190 kilómetros, por ahí así. Ahora tocó un viaje corto y después de esto pues iremos a cargar diésel porque ya nada más nos alcanza para este. Sí, pues aquí andamos con el mamalón. La verdad hay bastante sol. La luz del sol se refleja mucho en la tierra blanca y lastima bastante los ojos. Vale, pues los dejo y les seguiré compartiendo mi día a día. Bueno, banda, pues ya vamos aquí camino para cargar diésel. Este es el camino para donde se carga el diésel. Y ahorita me voy topando con este que se quedó enterrado. Se quedó enterrado el camarada. Quién sabe ahí qué rollo que le habrá pasado. Si se echó de reversa y se enterró, iba a descargar ahí, quién sabe. Está medio raro ahí. Y pues aquí ya a un lado ya va a pasar aquí el tren. Aquí como pueden ver ya van ahí la vía, ya va ahí lo que es toda la vía, los durmientes. Así es como ya va quedando. Y banda, pues ahorita les estaré grabando ahorita que llegue ahí a la bomba del diésel. Y pues banda, aquí ya vamos llegando lo que es donde va a ser la estación del Tren Maya, una de las paradas. Allí como pueden ver, ahí está la terminal. Aquí está una concretera y aquí está todo lo del diésel. Ahí se puede ver la terminal. Acá están las oficinas que vienen siendo las oficinas de Sedena. Ahí todos esos carros que están allá formados es para cargar diésel. Ahorita nos tendremos que formar nosotros también ahí y esperar a que nos carguen. Creo que están echando de 150 litros. Y aquí es donde guardan todos donde los sábados aquí todos estacionan sus carros. Algunos, no todos, porque sí son bastantes. Al parecer son 350 góndolas y 600 y cacho de Torton. Entonces sí son bastantes.
Y aquí estos son los tanques del diésel, esos 3 blancos que están ahí y la pipa roja de un lado. Esos son sus tanques. Ahorita ya va llegando una pipa a descargar diésel y pues toca ir esperando a nuestro turno. Como pueden ver, ahí está toda la fila para los que van a cargar diésel. Y les seguiré mostrando ahorita qué sucede. Pues toca comer, ya es la hora de la comida y pues aquí es donde vamos a comer. La verdad se come rico aquí. Y aquí está el mamalón. Vamos a comer y regresamos. Pues ya nos llegó la hora de la comida. Allá está el mamalón y vamos a echar taconacho. La verdad se ven muy buenos, son unos chilaquiles con sus frijolitos y su huevito. Se ven muy buenos. Pues ya estamos otra vez aquí en el banco. Venimos por nuestro tercer viaje. Y como pueden ver, esta subida sí está canija. Ahorita cargado, a ver qué tal se pone cargadito. Sí estaba algo empinada. No voy a cargar esa puta piedra. Estamos cargando nuestro tercer viajecito. Este va a ser de pura piedra. El primero fue de greña, que es tierra con poca piedra. Luego cargamos un viaje de tierra y ahorita es de pura piedra. Este sí va a estar algo pesado, pero vamos a darle. Aquí van sacando toda la piedra. Ahorita a ver qué tal nos va al bajar ahí la rampa que está empinada. Y siempre depende, hay que ver que el operador siempre deje caer la piedra despacio a las cajas. No las deje caer muy fuerte para no dañar las góndolas, la lámina de la góndola y eso no se maltrate. Pues banda, ya vamos cargados con nuestro viaje de piedra. La verdad se siente bastante pesado. Y vamos a ver qué tal nos va aquí en la pendiente. Ya vamos aquí cargados. La verdad la piedra sí está pesada. Y aquí está bien empinado. Vamos a ver qué onda, a ver cómo se comporta el mamalón. Aquí siempre es bajar con mucha precaución, con sus primerita, segundita, y no dejarlo que se encarrere mucho, no llevarlo tampoco tan forzado, con que vaya bajando a 1400, 1500, no dejarlo encarrerar, si no va a bajar muy forzada la velocidad. La verdad sí. No se ve tan empinado en el video, pero aquí en vivo la verdad sí se ve bastante empinado.
hemos bajado ahora sí. Están cargando a los volquetes, a los Torton. De este material es el de hace rato que llevamos, que es pura tierra, así con poca piedra. Pero ahorita sí ya nos tocó pura piedra, que sí está bastante pesada. Y pues aquí va a pasar toda la parte del tren. Ya van ahí abriendo ya abrieron aquí todo el camino, ya quedó bastante alto. Pero aquí andamos al millón. Ahorita les muestro cómo va a ser la descarga. Siempre para descargar es con bastante precaución, y más que también la tapa de esta góndola es de 2 puertas. Se abre, es en 2 secciones. Se abre como una puerta de una casa hacia los lados, y no es una tapa normal como la de estos que son los volteos de una sola y abre hacia arriba, o las góndolas. Esta es de 2. Entonces es bastante cuidado al quitar los seguros, porque las puertas salen con fuerzas. Entonces es con mucho cuidado. Ahorita se los estaré mostrando a ver qué tal nos va. Bueno, ya llegamos aquí a descargar la piedra. Ya ponché la suspensión del tracto, la suspensión de la góndola, y ya abrí las tapas. Así es como se ven. Así es como se ven las tapas ya abiertas. Esa pues sí tiene cadena para enganchar, esa se le tronó, entonces no la puedo amarrar a un costado de la góndola. Y esas son unas piedrotas, esas 3 que están ahí. Y ya de ahí para adelante trae pura piedra grande. Pues vamos a levantar la caja, y primero Dios todo sale bien. Todo esto siempre se hace con mucho cuidado. Siempre rectificar que la góndola quede recta, porque la piedra es la que más zarandea la góndola, la que más feo se hace. Estos días ahora sí, hoy estuvo haciendo un buen de calor. Ahora sí estuvo con todo el sol. Se jalan estos 2, y ahora sí a levantar la góndola. Ahorita se la estoy mostrando ya descargado. Vale, banda, es como ya descargado. Está bien alta. Ya descargado, ya se ve. Pura piedra grande traíamos. Con una de estas en un pie, ya con eso tenemos. Ven lo que... Por eso no me gusta y no maltrata mucho la piedra. Ya me zafó el que mantiene las paredes de la góndola para que no se abran. Este es el que las mantiene así cerradas. Ya me lo zafó. Ahorita lo voy a tener que reparar, a ver si no lo tronó. Y pues así queda, pura piedra grande. Y la verdad es un viaje muy grande, bastante, trae un buen 30 metros. A comparación de un viaje de este se ve menos, y este se ve, la verdad, se ve un buen, y este se ve muy poquitos. Y así queda, banda. Vamos por el 4.º viaje y se los estaré mostrando, ¿vale, banda? Pues, banda, ya vamos aquí por el 4.º viaje. Vamos llegando aquí a este banco. Nunca había venido a cargar a este banco. Se ve todo tenebroso, todo oscuro. Vamos a ver qué rollo, cómo está aquí la onda. También hace rato se me olvidó grabarles. Paré a hacer talacha, se me quebró un rin. Y estaba a punto de quedar destrozado el rin. Me hubiera quedado tirado en la carretera, pero alcancé a
alcancé a llegar a descargar y como siempre me bajo a revisar, por eso siempre es importante estar revisando su carro. Me paré a revisar y vi el rin quebrado y ya a la hora que lo desmontaron ya estaba todo tronado, ya estuvo a punto para que se hiciera cachitos. Y pues ahorita le metí una refacción nueva con rin nuevo que traía, entonces ya quedó. Ahora voy a tener que cargar otra refacción por cualquier cosa, o ver también los rines, ya si están muy viejos es mejor cambiar algunos rines. Y ahí está ya el payloader, vamos a ver qué onda. Este banco sí está todavía más grande que el otro. Ya venía bajando, pero me regresé a preguntar primero, porque dije, ¿qué tal si me meto? Y no es aquí. Lo bueno que sí ya vi. Y les estaré mostrando ahorita, ya de regreso vamos a parar a echar un bañito y la cena, a ver qué tal nos va, ¿vale, banda? Estamos cargando aquí el cuarto viaje, banda. Aquí está la trituradora, así es como van moliendo la máquina de allá, echa las piedras medianas a la trituradora y ya va saliendo así todo todo triturado. Y pues el payloader es el que lo va acarreando, lo va almacenando de este lado por acá. Acá está la excavadora, que es la que carga. Ya con el cuarto viaje, pues, gracias a Dios, hoy nos fue bien, echamos 4 viajes, 2 largos y 2 cortos. La verdad estuvo bastante bien. Y siempre es revisar las llantas, que no tengan piedras adentro, porque las llantas aguantan las piedras aquí en la parte de arriba, pero en las caras son muy sensibles las llantas. Con una piedra que agarre uno se pueden reventar. Siempre checar todo, que las llantas esté bien, que no tenga piedras, y checar pues la tapa, que siempre esté bien cerrada y todo. Y no ponerse cuando está cargando la máquina, no ponerse nunca abajo, porque puede llegar a caer una piedra y es peligroso. Checar que todo esté cerrado. Ahí está la excavadora. Una pata de cabra. Pues vamos a esperar a que nos terminen de cargar y fuimos a echarnos nuestro baño para descansar bien. Eso siempre es importante, bañarse para poder descansar, que el cuerpo descanse, si no el cuerpo dormirse pegajoso y eso no descansa el cuerpo. Vale, banda, hola, estamos en un rato de vuelta. Banda, buenos días. Pues banda, ya no les pude grabar ayer, ya llegué noche y ahorita ha sido un tema lo de la carga de diésel. La verdad ha sido un tema bastante fuerte, no ha habido. Hemos estado batallando bastante con la carga del diésel. Como pueden ver, se los voy a mostrar, carros formados y hacia allá hay más. Aquí tenemos el Century atrás de mí y aquí andamos en convoy y sigue mucho para atrás. Como pueden ver, está la fila hasta allá y pues ahí todavía no termina, de ahí todavía sigue. Nosotros estábamos hasta allá y ayer pudimos avanzar una gran parte, pero de aquí todavía sigue hacia enfrente y da la vuelta más lejos y regresa. Entonces la verdad sí nos cuelga hoy todo el día, vamos a estar parados lo más seguro, pero pues no queda de otra más que esperar. Pero aquí andamos. Pues amigos, los invito a que le den like y compartan, y les estaré subiendo más videos. Hoy que estaré aquí parado, pues les subiré un video del Century, cómo es y qué motor trae. Vale amigos.